Dus abo partisipá den e diálogo Korekto, sosial, sí. so ya tin FTA kaba den trabou, pero punto sinti ku un dado momento polítika tòg a infiltrá via sindikalismo? Pasobra tin sindika, abo ta Bo bisa. sa, bo sa ku e ta e ta straño pero ta bèrdat ku na Aruba ora nan bisa e dicho ku muraya tin orea, tin ora bo por ta pará bo so, bo ta bo ta bisa algu Y Anda tende. despues di un rato e ta full un otro camino cu bo no spera. Anto esey ta pasa den dialogo tambe. Prome cu por ta e dialogo un sesion, un reunion di dialogo a tuma lugar, ya tur hende na Aruba tabata por a haya sa caba kico kico tabata tumando lugar. Di unda e informacion ta sali nos por bisa. E por ta sali por ta di propio gobierno. E por ta sali di e esta na mesa, pero e ta sali. I men esei ta e bèrdat i kisas den un isla chikitu e ta mas fásil pa esei tuma lugá. Papiando riba esei mes, señor Delis, ta un di e preokupashonnan ku mi tin dado momento e sindikatonan ta bai haña mas partisipashon. Nos a menshoná diálogo sosial, pero mi ta sigur ku abo tin bo eksperiensia, lo bo tin hotèlnan grandi tambe ku ta yama bo den. Mi sa bo sa pa sinta na mesa huntu ku nos accountant, huntu ku nos tax lawyer pa nos mira sifra. Di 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 kon e hotel ta bayendo kisas no ta ganando plaka anto bo ta kuminsá papia spesialmente ora bo sta negoshá sea o pa pidi oumento òf sa pa pa pidi pa trahadó. Te ku un dado momento ku komo sindikato tambe bo mester ta prepará pa sa ta kiko bo ta mirando i e papelnan ta mira bo i abo ta mira e papel pa bo komprendé kiko tin skibí riba e papel tambe. Mi ta sinti un dado momento e sindikatonan no FTA general no ta dedikando sufisiente na formashon na preparashon di Hóbennan, na hendenan ku tin interes pa sigui den sindikalismo. Mi ta mira robes òf kisas abo tin otro opinion? No, ta korekto. Bo ta mira e korekto. No, no ku e e sindikatonan bo bo por konstatá direktamente ku sindikatonan ta faya, pero pa loke ta formashon, inkluí e proseso di diálogo ku a tuma lugá, bo por a sinti ku si tawa si e sindikatonan tabata tin mihó formashon kisas òf kisas no semper lo yuda pa bo aportá mas pa bo por kuestioná mas i tuma mihó desishon i lo bo por para mas fuerte pa puntonan òf basá riba di bo formashon i mi ta kere un formashon sindikal na Aruba pa e lidernan sindikal i i ta bisa shopstewardnan, e men lidernan na diferente nivel, si esei tuma lugá, sigur lo yuda pa e nivel di di trabou ku e sindikatonan ta hasi ta subi. Pero mi no ke men, bo pone señor Dirk ta presidente di FTA, bo por ta presidente di FTA, bo por ta abogado alabes, bo por ta accountant alabes, bo por ta experto laboral alabes, ta un homber, ta un hende bo ta, pero Tin un momento ku mi ta sinti ku tin diskushonnan fuerte, anto sindikatonan ta bai den nan mes i no ta opta pa bisa por ta e ta karo pa un hende, pero por ta pa bisa ban kohe tres, kuater, sinku, seis sindikato huntu, ban sera kabes, ban paga un aktuaris nos mes ku no ta esun di gobièrnu, pa duna nos un opinion riba por ehèmpel penshun òf ban papia ku un accountant, pasobra por ehèmpel hotèl B ta bisa mi ke ta pèrdè plaka, pero ban seka un otro accountant pa e wak e sifranan pa duna un konseho komo FTA. Boso ta yega asina leu? Sí, sí, FTA semper hasi esei. FTA semper a Usa expertonan opta y a usa expertonan, conseheronan. Te kòrda boso tin consehero legal den servicio? Claro, nos tin actualmente. Awor aki si un trahadó bira miembro di FTA, dentro di seis luna e tin un un kon ta bisa un representacion legal gratis. Y manera ke drenta, depende di e situacion, si ta pa motibo di su afiliacion el a haya problema laboral, e ta haya un representacion sindical gratis, legal gratis. Anto esey ta loke semper nos a opta p'e y riba tereno economico nos tin nos conseheronan y riba tur tereno si mester di un actuaris nos ta busk'e y locual nos ta haci. Ultimo nos a haci tambe den un di e casonan cu tin na un di e banconan segun mi, nos ta haci peticion di e e actuaris den e caso ki nos ta consulta cu Lawrence Kaysen cu ta conoci y y nos ta contento di su consehonan. Ke men no ta asina cu nos no ta usa conseheronan of expertonan, si nos ta usa. Pero den kaso ku si nos mester tuma un desishon, e último palabra ta na nos kongreso. Nos kongreso, si ta un desishon hopi grandi, nos tin ku respetá nos kongreso. Anto ora nos bai nos kongreso, e Pero tin e mandato interes? ku nos haya. Bos ta interes ora bos yama un reunion di kongreso? Sigur no. Nos tini, Hende ta bini. e ta ménos, sigur. Kompará ku Pa antes? hopi aña kaba e ta ménos, pero nos ta entre 50 pa 70% nos tin partisipashon kada kongreso di nos. Kual ta kual ta kual ta bon, ta positivo pasobra bo desishonnan ta mas fuerte. Claro. Televidente, nos ta conversando cu señor Hubert Dirks, e ta presidente nobo, dia 22 di mei 2025 a eligié y a nombr'é como e presidente nobo di sindicato FTA. E ta ahí pa 3 aña en principio. El a tuma over for di señor Rudy Geerman, cu tabatin nan desde 21 aña caba, for di aña 96, manera tur sa, na aña 1983 Anselmo Pontilius a asumi e posicion di presidente di sindicato FTA. El a keda te aña 96 como presidente, 3 aña. Despues di nan el a keda asina como asesoria, consehero, despues señor Rudy Geerman tambe keda como consehero di directiva. Y na 96, 97, señor Rudy Geerman a asumi e funcion y keda 2015, unda cu señor Hubert Dirks tin e timon. E no ta nobo di sindicalismo, for di aña 1990 caba e ta milita den sindicato FTA, no den directiva, pero den trabou di sindicalismo, ta atende cu hende, el a bay den laatste lucha, el a bay den laatste guera, el a negocia hopi CEO, y e ta na cabes di sindicato, y ta cla pa conta nos den aki rato, despues di parti comercial, den siguiente mei ora, mas di trabou cu ta keda, y nos kier papia cu tiki tambe riba desaroyo den mundo di hotel, especialmente, por ehempel, den discusion di awendia, manera ta e discusion riba all inclusive. Aki rato, ora nos regresa.